E ora yega, sí, e ora eksakto, e ora Kòrsou. Awor ta pa Kòrsou. Tur dia, seis or di atardi, ora di Kòrsou, Análisis ku Nelson Pierre riba plataforma Entrevista Ku. Rònt mundu, bos di Nelson Pierre, bos Kòrsou, bos di Papiamentu, Kòrsou ta su ora seis or djatardi di djadumingu pa djadumingu. Nelson Pierre analisando. Bonochi bonochi, aña habri dos di januari 2022. Nos no tin tempu pa pèrdè. Nos tin ku sigui. Nos tin ku analisá, proponé, duna direkshon, sugerí di forma krítiko pa atendé e problemanan severo di nos pais. Nos ta ante un pobresa di aproksimadamente 60.000 siudadano. Kasi mitar di nos poblashon ta biba den pobresa. Aki dos luna ta kumpli un aña ku Raad van Staten a fiha su posishon i a saka su dokumento pa ku koho. Aki dos luna, un aña i kaba. Un aña i kaba ku nos ta bira rònt, nos ta chambuká, nos ta papia di plan B, nos ta bisa ku nos tin sèn, miéntras Pueblo ta wardando accionnan concreto. Sea ta coho, ta los laga bay, ta tuma, ta kita, ta keda. Algo concreto mester wordo haci. E rekmenti kakiña aki ta aumenta e stress, e tension den nos comunidad den tur sector. E falta di un liderazgo fuerte cu tin cu fiha posicion y tuma decision no ta niun caminda na Corsou. Kisas den barnan, den happy hournan, den fiestanan, den tumba, den festival, den loke sea, pero den Forti no tin liderazgo, den nos pais no tin liderazgo, ku tur respet pa tur lider di nos pais. Den Camara de Comercio tampoco un tin liderazgo, den sector sindical mucho menos, den sector social, cultural tin, pero nan no ta manifesta nan mes pa miedo di persecucion. Ultimo lunanan bo a bin ta sinti actitudnan dictatorial den partidonan di coalicion cu ken cu bisa esaki, bisa esaya, nan ta cla pa persegui nan, bati nan cu aanslag di belasting. Lastra nan riba Facebook u otro medianan mientras esun aflihí, e mama soltero, e desempleado, esun enfermo, esun ku doló, esun ku tristesa, e ansiano, e minusválido ta en espera di e kampana di gobièrnu. Kiko ta wòrdu hasi? Asta kuando nos tin ku sigui soportá basí di gobernashon, falta di liderazgo? Si no ta di akuerdo ku kobo, kuhe telefòn bisa Rutte bo no kere. Pero kuenta ke ta bira rònt rèk kakiña ku parlamento, ku demokrasia, ku papel, ku dokumento, ku protesta, ku moshon, nos no ta keda kla. Si e gobièrnu di karaho aki, pasobra boso ta poko karaho, esei boso ta, poko karaho. Boso a bai kampaña primiti shelu ku luna pa pueblo. Boso a engañá ku boso tin plan alternativo, bo ta toka pa pueblo. Sin berguensanan, bosan a usa sintimento di pueblo, bosan a usa e rabia ku pueblo ta tin kontra di par ku man, su e supuesto antikolonialismo ku bosan ta prediká ku bosan mes ki palabra kolonialismo ta nifiká, anto awor bosan ta kohe skonde, papia aki, papia aya, komentariá. Ku minister di finansas mariku, esei boso a pone un mariku komo minister di finansas, anto ta kanga sai den parlamento, kanga sai na Surinam, kanga sai tur kaminda reklama zunto tur hende, mientras nos pueblo ta wardando. Awor si ta mariku boso a ke pone den gobernashon, buska un primer minister mariku laga e goberna nos pais. Despensa, boso a kara pueblo, pasobra mi ta fada i kansa ke karahonan aki. Irresponsabelnan, curi campaña, fia placa, tuma sense ke hende. Ni sikiera un bendito minister di husticia bosan por pone. Ni esey bosan por haci. Bosan ke tuma contacto cu Venezuela wak con ta haci cu refineria cu petroli. Blo nombra comision cu subcomision cu transparencia. Cual transparencia? Bosan niun ta transparente. Mi kier sa ku bosan niun tin spil na kas pa bosan wak bosan kara meinto na bosan lanta wak ki karaho bosan ta hasiendo ku mi pais. Esaki ta un mensahe kla pa bosan. Ami no tin problema ku niun hende ni mi no ta dal niun paso atras den mi kritikanan ku mi akshonnan. Bosnan mester siña bin bay, stop di manipula, engaña bosnan ku bosnan gruponan di hende blankunan ku hende pretu, hende berde, hende sinisi, hende oraño. Mi no tin kones ku bosnan rasa. Si bosnan rasa ta sirbi, bay na mierda suanan. Bosnan bay na mierda. Ta dimas kaba ku bosnan ta habri aña sin bisa nada. Bosnan ta para akontesimentonan na Brionplein pa bosnan bay sinta kanti awa, bebe rom, baila. Hunga sabí, sea di ignorante, bubè, bu di baka, bè di kabritu. Nos ke desishon awo òf nos ta ban lanta e pueblo aki na bon òf na malu. E pueblo aki tin ku bai lanta awo si, tur sektor. Esnan ku sèn tambe ta kere ku nan ta keda skonde skonde drenta avion hiba plaka afó, te e momento ku nan tambe ta kai den abismo. Ekonomia ta kayendo, Banko Sentral ta skibi koe kens ku ekonomia ta bai krese. Krese bai unda? Krese den nan saku, tur ta gana 20 ku 30 mil elo, NV nan, ministernan ku outo, credit card, paspoort diplomatiko, parlamentarionan, 30 chabelito ta hasi deshasi den nos pais huntu ku nan aliadonan, ku nan netwerknan, ku nan porkarianan. Ami no tin kunes ku niun. Mi ta respetá kada un, pero tin un momento ku mi bos ta bos ku ta renkarná e doló, e tristesa di pueblo. Esnan ku ta kobarde na Kòrsou, ku ta duma i ku nan tambe lo haña fa riba nan atras. Un fa mester pa dal nan riba nan atras ke fa pa kastigá nan, pasobra no por sigui biba soportando inkongruensia, Incompetencia, incapacidad y corrupcion. Seti corrupto malbado cu ta biba pa horta nos, horta nos placa di belasting. Ma rico ta cana canga saya aki, canga saya den parlamento. No bay, no bay, no bay kico, bay abo, bay abo. Bo no sa nada di finanzas. Un minister di enseñanza cu ta totobia, cu ta chambuca, cu ta bira rond. Eskasamente bo ta bisa hendenan desente den koalishon komo minister un Ket Martina. E señora mes di salubridat hende nèchi drechi, e maner di ekonomia hende drechi pero nan man ta mará nan por hasi nada. Nan no por hasi nada pasobra nan tin poder polítiko ta nombrá nan wòrdu nombrá ora nan kuestioná nan ta kuri ku nan. Pasenshi na Ket Martina, pasenshi na minister di ekonomia i señora di salud. Animo na señor Cooper, pero e conglomerado total su resultado ta nihil, e ta nihil. Anto esnan cu tin etica y integridad, cu por haci trabou bon, nan man ta mara. So ta politic di partido ta dicidi, ta directivanan cu lidernan di partido ta dicidi. Anto trae cortina Schotte ta hunga touwtjes trekken scondi den un restaurant Buskando dos miyon pa e paga e debe ke tin na komunidat. E dos miyon ku Weso kobr'é ta sèn ku ta bin pa komunidat. Sèn ku nan di ke el a hòrta, ke el a malversá. Mi no ta kere el a bai sera pòrnada. E no a bai sera pòrnada. Dikon ta apelá? Dikon ta sigui bringa bai Europese Hof? Awor e ta preparando pa hep su MFK kibra pa e lanta su mes kos bai elekshon. Pasobra mi ta kere ku aki tres aña ei ya kabe ku bai elekshon. Mi sa kuenta ei i si ta asina ku tin ku bai ku mester hende pa enfrentá nan den urna nos lo hasié ku honor. Nos lo hasié ku determinashon. Pasobra ami Nelson Mariano Pierre nasé na Kòrsou nuebe di yüli na aña 1954 nan por bisa Kiko di mi ku nan ke? Nan por rastra mi kon ku nan ke, hamas i nunka nan por bisa mi ku mi ta hasi kosnan kontra di pueblo, ku mi a misti ku fondo públiko i ku mi planteamentunan no ta rasonabel. Nan no tin rason, nan ta sin rason. Awor nan ta hui pa bèrdat, nan ta hui pa e preshon di pueblo i nan ke pa nos bira enemigu di Hulanda. Bos tambe bringa ku hulandesnan. Nos di pueblo no tuma nun sensia ku hulandesnan. Bosnan a tuma saki plaka di e bosnan a sinta na 2010, bosnan a parti reparti den bosnan mes ta tin hende ka yuda promove asesinato di Wiels, un di bosnan fundadornan mes ta sera den prizon pasobra el a papia dimas, el a bonga James Bond ku Spiderman ku el hombre araña, anto awe ta sera, Schotte ku sentensia riba su kabes ke debe 2 miyon, anto pueblo tog a konfia bosnan. Imagina bo kon konfiansa pueblo ta tin den bosnan ke el a konfia bosnan. Pawe bosnan tin nos sinta mane bombokati. Paga tini wak bosnan kaya bon boso pueblo ta bin pa bosnan. Pueblo ta bin pa bosnan. Bosnan tin ku reakshoná den dos be binti kuater ora òf pueblo ta bin pa bosnan. Ta dimas ku bosnan. Wak kuantu kos ta tin fin ai ku fiber e nan ta kansa. Pueblo riba kaya ta wak e fiber anto polis ta mane patrenda ta kana rònt pasobra nan tambe tin manteka riba nan kabes. Tin di nan den tòp tambe ta tuma sèmbe mesa di mafia. Di koruptonan ta traha bodyguard den nan tempu liber totalmente prohibí pa lei pa protehá eksplotadornan i abusadornan. Prome minister kana kamba i sinku seis bodyguard rònt ta kana bebe ròm aki bebe ròm i a dal abou hasi koi payaso. Prome minister payaso bin bei kansa mi te mañan ku Dios kere.